Shalom. Sian kami salukna parhalado. Pasahaton murat itu kita sudah nama dohoti permingguan sedarion. Selamat hari Minggu ma di kita salukna. La supaya doa kami ma asa denggama tapake masker tabe. Parhurasan ma di kita saluhuna. Ruas ni huria ni tuhatta na hina holongan. Marsada ni roha mahita musia sadarion lahu mamuji tuhatta di hari Minggu eksaudi nama dok. Saya tangi humma suaraku ale jahuba molo jou au. Asima roham midaau jala alusiau. Si jauh-jauhku, saya tok-tok mas yoham marmidau. Sian Jehovah do yang gohatuau ni partigor. Ibana do partana batuan nasida ditiki hagugotan. Ima nanidok ni topik minggu sadarion. Hatuau ni halak na tigor roha. Tapuji ma di batata. Taulup putuatai jala hata-hati dakum ma dengan basana martang yang mahita di bagasan rohat tabe. Meredi mahita nomor buku ede 574 ayat sada sahatu ayat tul.
Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai tangihon ma suaraku ale Jehovah, molo jou-jou wau, didok rohaku, homadok, lului hamu ma bohikku, atong bohima nahului ale Jehovah. Saya unang mata bunihon bohim maradok penau. Jehovah do panodangi diau, dohot hatuaku. Tung mida ise mama biarau. Jehovah do partano batuan ninggoluku. Tung mida ise maau, hai haton, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan, amanami na di banua gijangi, usehon matodim na badiai, dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalam hot hatam na badiai, di tonga-tonga ni hamion. Lehom mahiras ni roha di naposom, majami tahun hatam, asalam pita jalam lam gadda huriam nabadiyai. Patotong mahuhut rohanami manguloi ho sahat ro di ujung. Di bagasan hapor siaw nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama patik ni debata di minggu eksaudi sadarion, ima patik palimahon satu patik pasap puluhon, tajahama marsikat soreng. Patik palimahon, ikon pasangopom mudo natorasmu, asa martuaho, jala liling mangolu di tano nanilehon ni debata tuho. Patik paonopon, unang ho mamun. Patik papituhon, unang ho mangalakku. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo makatidakon
hatana sotutu maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pebasa ni donganmu. Ima sahakna atong rak mangidugugu mahita tu adupan ni debata. Ale Tuhan debata, saya parbogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Amin. Tatopotima dosata na gudangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, parasi jala partalup ni roha, jala na basar doho, say marpangula hima roham midahami. Ale Tuhan debata na badia jala na bonar, tuhodo hami jauh-jauh, pabotohon salhut dosa, dohot akka pabahenan nami nasoture. Namar saksi tutu dohami alani dosa nami, jala tuki dohami nuang tu adopanmu. Asima roham mida ami, jala alusi hami. Dibaheni, saya sesa masude dosa nami, dang adong nahupangasau kami, dukon ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahupangasah kami tu jolom. Ale Tuhan nami, para si rohana sumurung, di hama masa ni paru kiloni, diragam ni sitaunon nami di tanoon, gabe saya tarela dohami, mangulahon naso hinalomohon ni roham. Asima roham di hami, saya pahot mahami, gabe siulahon hati goran. Unang tungtabunihon bohim maradopok kami, asa malua hami. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami.
Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga diarsaki ho au marhite siat dosam. Jalanunga dilojai ho au marhite siak hajahatamu. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalosi. Alani hadiri okku. Jala dangbe hupaingoti hot akka dosam. Hasangapum ma di debata nadigijang. Hatani debata turpuk di minggu eksawi sererion tersurat di Yohanes bidu 10 pitu mamuka sien ayat onom rodi ayat 10 sia tajahama marsikat soreng. Nunga hupapatar guarmi tujol ma akka nanilehommi tuau sian portibion hohiado napuna nasida jala dilehon hodo nasida tuau diradoti nasida do hatami. Nunga diboto nasida nasian hodo salutna nanilehon mituau. Ainunga hupasahatu nasida akka hata nanilehon mituau jadi dijakun nasida do. Gebe diboto nasida situtu ahu borhat sian ho jalanunga porse nasida hodo marsuruau. Ndang pala portibion utangnyakon nasida ondo aka nanilehon mituau ai hodo napuna nasida. Jala nasana diau nadihodoi jala nadiho nadiau doi jalanunga marsangap au di bagasan nasida. Ndang di portibion beau tujolowanon di portibion doang gua nasida. Naro doau manopotho ale amang nabadia ramoti manasida di bagasan guarmu akan nanilehon mituau asasada nasida songon hitak. Saliling rap ahudo nasida audo mangaramoti nasida di bagasan guarmu nanilehon mituau jala hujagai gabe dang adong namago sian nasida ia soholan anak jai asa jupang hatani surati. Alai naro
di Portibion do Peau, di Nahudok Songoni, asa di bagasa nasida ripas falas niroha nadiau. Nunga hulehon hatami itu nasida, di hosomi Portibion do nasida, adang sian Portibion nasida, songonau nasosian Portibion. Dang apal pamido, taitonmu nasida sian Portibion, alai naina ramotanmu nasida, maraloho najahatu. Dang nasian Portibion nasida, songonau nasosian Portibion. Terbayai manasida di bagasan hasitongan, hatami do hasitongani. Songon parsurum diau tu Portibion, songoni do husuru nasida tu Portibion. Hupar badiai do diriku humok-mok nasida, asagabe badia nang nasida binaini hasitongani. Ido sahatna, martua do natu mangihon hatani debata jala na upiopsa. Amin. Dakon maha porsiau tai, songon na di hati dakon idong atas saha porsiaun di sadok Portibion, rap mahita madok. Au porsea gede bata Jahoba, ido ama pargona sahatu dosan, natu mopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni bata Jahoba nasasadai, iman timbuhoni si Maria, nagabe-gabean senton di porbadia, andorang soha bubuhan, ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumuman siratus, nama terpajal bebana di hawa pinasilang, natua tu benua torugum di tanam, namulak manguru diari patuhon, nama naik tu surgo, lau hutu tu siamun di bata Jahoba, amanai pergogo na sohatu dosani, di simai bana pemamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak nama molu dohot namate, au porsea di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopane halak Kristen akan nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulu dosogot lagi ni halak namate, dohot dihanuluana sora sudah. Amin. Amin. Titing di Mingguta tanggal 10 Mei 2020 sada na parjolo di pabotohon tu si di ruas ni huria salideng masa pandemi COVID-10 sia titing dang pola di jahahon sude na paduahon rapat huria di hari Rabu tanggal 20 Mei 2020 sada pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Cipayung Cilangkap, naing patupaun ni huriatta do rapot huria, lahu manotopon rencana program kerja dan anggaran HKBP Cipayung Cilangkap tahun 2021
Gabe program kerja dan anggaran HKBP Cipayung Cilangkap tahun 2021. Merdomu ala situasi pandemi COVID-19 sia, alani holat tulu halak ma utusan di ganup sektor namad dahoti rapoti. Alani i asaroma sude parhalado doh utusan di sektor laho madohoti rapoti. Napa tuduhon sumbangan bencana di NTT. Hobar tu surat ni eporus HKBP nasahat tu huriatta alani i di hari Minggu tanggal 23 Mei 2020 sada di patupa huriatta do papungu pelean lau pasahaton tu korban bencana di NTT. Napa opaton mangapuli. Saderion Minggu tanggal sia Mei 2020 sada pukul 12.30 WIB di patupa huriatta do pangapulion tu keluarga almarhum Luhut Sihobing di sektor onom nani uluhon ni pedita LHM si majutak. Mardomu ala situasi pandemi COVID-19 sia alani holan sian sektor nama dohoti acarai ima parhalado sektor, koordinator sektor, sahalak sian tim sosial, dohot sahalak sian tim jending. Na palimahon pensiun situa. Di hari Minggu tanggal 30 Mei 2021 di parmingguon pukul sia 30 naing patupaun ni huriatta do paburhaton amata situa bares menrabe momongoti masa pensiun sian situa laos di patupa huriatta do bisi papungu pelean songot tadalas nirohatta di pakobasion ni nasida salileng mangula di huriattaon. Na paunopan titing naing berbagas titing parjulu naing majalo pasu-pasu pardongar saripeumma red samuna delina bursi majutak ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap resort Cipayung Cilangkap buru ni amata perlindungan si manjuntak tubuh ni inata denni pujima buru hutauruk sian huta jalan giri kencana pitu nomor 10 tolu RT onom RW 2 Cilangkap Jakarta Timur masuk tu sektor 10 dohot orwana Ipan Reinhard Manurung anak niamata Jainal Arifin Manurung tubuh ni inata Hotmaida boru butar-butar ruas ni HKBP Perumnas Klender sian huta rusun Perumnas Klender blok 70 nomor 21 sampai 21 RT 06 RW 01 Kelurahan Malakasari Kecamatan Durensawit Jakarta Timur. Ima di hari Sabtu tanggal 20 sia 2021 pukul sia WIB di gereja HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender. Songani mati ting dihita di mingguan. Gereja Yesus
Kami ni debata na sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita. Hata ni debata. Nanay mama kulingi hita di minggu eksaudi. Ima datar surat di pesalmen bidusada. Mamukamay siyan ayat sada satu ayat onom. Songonom marido isi takas mata payut ihud. Martua mahalak nasoolo manghuton tahini akapar jahat. Jala nasoolo jongjong tudala ni akapar dosa. Jala nasoolo sahudulan dohot aka pangarehei. Sai pati ni Jehovah do lomo ni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borongin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aek. Namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung nape dang olo balos. Jala sude na niulana majadi do. Alai dak songoni yanggo pangalahoni aka parjahat. Songon orbu na hinabakon ni alogodo na sida. Dibahenin dang manahan aka parjahati maradopon paruhuman. Manang tarbahen aka pardosa jongjong diluhutan ni aka natigor roha. Ay ditada Jehovah do dala ni aka natigor rohai. Alai matuala holonong do anggo dala ni aka parjahat. Ido sahatna. Dihita dong sa porsyaon, di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Molo hata na martua, asing do terjemahanna dohot orang yang berbahagia. Jala bidang do pangatusio ni taritu hala na martua. Alai mulu taritu akan berbahagia, tentu takas dari sodio dolhon, adong dua pemahaman jolma, manang meragam pemahaman jolma taritu akan orang yang berbahagia, manang taritu na martua. Jadi mulu akan halak na martua, batutu akatirma, akadengan ma, dohot sikop ma sude, baik aka pinopar, baik aka suaswanan, nang sogni aka pambahena pe. Idom pendok rupane, moloro aka na tua-tua bandok, martua huwa mangdah, ia denggan-denggan do puang, aka pinoparmu di pangaratuan. Martua hoda leh, burju-burju do helam. Martua hoda amang, burju-burju do permainmu nina. Ima tartu pengatuson ti kena martuaon. Hamu kamang do kainang di tarong sa porsyaon. Buhado pangatuson tartu kana martua. Molo parpasalben madok ia halat na martua orang yang berbahagia. Ima molo diradoti hata ni debata. Molo diradoti uhum ni debata. Jala mardalan ibana di bagasan lomo ni roha ni debata. Huhud di hagigihon mangula akadosa. Ima akahalak na martua. Molo pemahaman ni permasalmen. Kebahagiaan orang benar, ima nakini dada arta. Molo persalmen dang arta, bukan harta. Molo hitara mungkin dohon tama, molo martua itu pada, molo bahagia hita, ima molo sikop aka sinamot, aka sidadebo kalau na asing. Anggo perpasalmen no dak sogoni. Ia halak na martua orang berbahagia ialah ketika dia menuruti hukum Tuhan.
ketika dia tetap setia berjalan di jalan Tuhan. Molo Raja David madok di pengakuanna adalah kesukaanku adalah melakukan kehendakmu. Kesukaanku adalah menuruti perintahmu. Kesukaanku adalah bila aku berteduh dan tinggal di rumahmu. Ima kebahagiaan perpesalmen. Jala ima hita, mertua makahala, ima tua. Molo diradoti pati ni debata. Arian do borngen. Dihanguluhon. Gabe dibahen hatai gabe hata hanguluanna. Dibahen hatai gabe hata haposanna. Jala sodang ibadah molo mangulu di bagasan hata ni debata. Dia akan tentram, dia akan sejuk. Molo hatai di debata di bain mana gabe ojahanna. Noeng hamua kamang do kainang di tadong sapursa di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo taida da kini di epistel di Lukas 10 pitui. Di sitang yang ni Tuhan Yesus tu debata namar suribana tu akasisena. Asang ia toktong diradoti, dijaga, ditiroi ibana. Ala memang sisyan non nong pilih debata diutus tu pertibon laho mamartahun baritanuli. Adrong sobor hat nasida di sido takas tangiang pangidon ni Tuhan Yesus tu namar suru ibana asa diradoti dijagai asa jabot akasisyan non. Asa udang geber tak tuk nasida. Asa udang geber tarela nasida. Asa toktong hot mian di bagasan lomoni roha di debata. Asa toktong hot nasida mangaradoti pati di debata. Jala pati kima namani roida sida asang giat boy degan mardalan. Ima hamua kamang do kainang. Tangiang do panginotuan Yesus tu debata asang giat akka sisyan non toktong mangulu di bagasan lomoni roha debata. Jala di bain hata di bata gebe o jahanna. Nuaing taidama di pasalmen bidusada esa da satu namon. Dison macetakas do idok son martua mahala na soolo manghuton tahida kapar jahat. Jara da soolo jongjong tudala ni akka pardosa. Jara da soolo sahudulan dohot akka pangarehe. Boy do hita sahudulan do kapar jahat. Boy do hita. Bo sedang boy hudul. Ali unang tahuton pangalahona. Unang tahasogohon oknumna. Alay pangalahonido. Unang gebe tahuton. Pangalahonido unang gebe tatiru. Dan tu gebe tapasidi ngate. Mula pajupak kita gitu ada rupa ni. Taida termurhing buhita gebe maripa kita tuha birak. Imana tuha siamun. Taksongon itu. Jadi unang sahudulan narupa unang taihuton aka pangalahona. Unang tatiru. Unang gebe parsidohon hita kan. Noaing habua kamang lo kainang di tadong sapursian. Dan mampu hita mengcounter. Dan mampu hita memfilter aka namasa. Aka hagyot ng kaparjahat. Gabe dohot hita gabe mangihutton. Gabe dohot hita terpengaruh. Gabe dohot hita terkontaminasi. Besong dia kena masa, bayi mah hitonoton, kan? So ngepadok niya kena tua-tua. Emena masa digagan urusa, bayi na masa, bayi mah damang dah taula, nena. Dak kuboto mang dayta song ni hita noy. Tak songon ito, kan? Dang nagabe, atole mamang dah. Ay nga songon niya kena masa, songon adat kan idunay. So binoto songon dia ada na parjolo,
Alai, saya dokum marpadi. Baraksong ni betong amang, daksong ni betong le. Nama som mata hiton, daksong ni be da jolo. So binoto, so dia mana jolo. Imana petung kan sukun, dangi boto imana. Alai bayi manuang, tole mak. Nama som mata hiton ni so dia nama son. Apakah gereja, apakah orang percaya juga mau larut dan ikut-ikutan? Gabe terpengaruh mengikut tadi kepercayaan. Apakah seperti itu orang kepercaya? Dak songon itong dan nagabe larut dan nagabe ihutton ni halak na porsea. Basodok bohado halak na porsei nangpe di portibio di bada mangalaka mardalan alidang gabe manghutton aga tanya kepercayaan ka simbolis. Sedok ibadah tetap dok eksis. Hot do ibadah. Mulu boy na gabe sira gabe panodang ibadah di si. Ikut boy di banor panida gabe mabuan hadenggadon hati urun. Bukan malah menjauh, bukan malah menjadi bahkan mensponsori gabe so tiur, gabe so denggando akalana asing. Hamu kamang do kainang di tadong sa porsian molo di bahasa Indonesia di si dokon adalah orang-orang yang fasik. Molo akahalat na fasik on akahalat na pister do. Intelektual do sa itongna. So tung taripur pa niya kanang oto idang. Akada fasik adalah orang yang pintar, orang yang intelektual dan mga tusi. Alay gabe panguturi, gabe pengaco. Gabe mangela akasito na toro. Gabe tarubung. Madabu tulubang. Na ito yung bahama kamang dokin ka na masa. Aka intelektual daw na memprovokasi di negara ton. Aka napistar mga tusi uhum do. Alay buado. Budang do halat ng tarela. Ala memakai agama. Ala memang mulu ipakai agama to gabe mabuk do zolma. Idom bena gabe di dunia maya mabuk agama ninna. HP agama laho mangajarhon hatana sitong do mamodai mangarahon jolmai do asang giat ture denggan asa merdalan tulo meniroh ne bata aidang dong boy agama palo kita lau tu surgoi so tunggabe tadok rupani jaradak ke rupani ijanji Tuhan melalui agama ko boy masuk tu surga dang alai agamai di ledebata laho buado asang giat laho membentuk manusia itu menjadi manusia yang taat beribadah, taat hukum, jala taatu ulun akada denggan ido noai. Jadi ido asa udang olo ham saudulan tu aka perjahat tu aka tahinaka na jongjong tu aka dal pardoso kala asing na so olo saudulan dang na pro gabe so olo tahudul. Tumpe berbeda pendapat kita udang pula gabe beradau kan ido deng. Ai boy do di baru pani beda pendapat alai gabe do. Ya kita sah-sah saja sebagai manusia yang logis beda pendapat alai udang gabe ibaen jarakna. Kita sah-sah saja beda pendapat silahkan. Itu manusia normal. Unang gabe las boy adong jarak no kalana asing. Sama cakas do udang saudul ada dang nambah orang padik las boy tahudul. Tidak bisa kita sama duduk. Kita sama duduk alai udang gabe taihutton pangalahona. Ya. Dan oknumna tetapi adalah perbuatannya yang dilakukan itu yang harus kita benci. Dan itulah yang harus kita perbaiki dengan baik. Do kala nasing hamua kamang do kainang macetakan sesoni gobarhon songon dia ma songon hau yang senantiasa tumbuh subur berkembang memberikan perlindungan jala bolo denggan perwena lomodo roha jala menggodang do bampak nekahon gambaranna dia tumbuh subur memberikan perlindungan bahkan menghasilkan buah dari lekana asing.
Lapataran ikonang matutusongon ni hita hamwa kamang do kainang. Nang masongon hau na denggan. Parwena pedenggan menghasilkan. Tasuan hau asa denggan do jaladong parwena. Jadi songon ni mana yang ngolizol mapekodang masongon ni. Asa nang ma adong parbuwe. Tua kasudut akan naposo do kalada asing. Asa unang gabe teh huton. Asa unang gabe olo hita di arahon na kasibolis. Gabe mago to dita, gabe mago hita. Kalibuhado hita doang, songon halak na porsea tetap eksis do. Songon halak na porsea hita ikot tok tong hot, maniop hata di debata. Tung so olo mose hita. Manang songon dia pe, doras dia padosa nya kaportibio, zaman non. Alay go hita hot do, porsea di Tuhan Yesus. Tung so tapalua hita Tuhan Yesus, hot do hita maniopi. Ay ido, nagayboy palua kita, dohot pangulo kita. Kuran debatado da boy, mangalek kita akapasu-pasu, gajang numur, gabi dan niula, sehat do kalanasing. Unang tapaluai, ikodang matahot hita maniopi, manang songo dia pe, rosot ni akana masa di Portibion. Hot mahita maniop. Sekalipun memang kejahatan-kejahatan dunia yang luar biasa, kita tetap menjaga diri kita. Kita tetap tidak mau berubah dan tidak mau terpengaruh. Muludong PK halak korupsi, lokba halakani, unang gabe dohod hita. Muludong PK peniulan najahat, unang gabe dohod hita. Alinang mahita gabe bo si wasira maniraya saat tabo. Gabe songon palito kita menerangi. Nang pe di Portibo kita harus bisa menjadi pelita yang mampu menerangi. Unang gabe tay huton jala palitot tapi ikodang do nang marsinodang. Unang gabe mitop do kaladang asing. Ikodang magalak hamwa kamang do kainang. Alam memang hamwa kabang do kainang. Diboto jala ditada Jehovah do. Songon dia harwata. Tuhan tidak bisa kita bohongi. Diboto dibatado songon dia harwata. Diboto dibatado songon dia kesirusyata. Diboto dibatado songon dia rupanya tanggung jawab tado kalan asing. Tuhan tidak bisa dibohongi. Manusia bisa kita bohongi, oleh Tuhan tidak bisa dibohongi. Alido asa hamwa kabang mencetak sudah rupanya yang gua kaparjahati. Batot tu songon alogo seperti debu yang bisa terbangkan songon itu ala memang gua parjahat nak ya hot. Saya holem berupaya do ibadah buhado asa garu buhado asa surusar. Nah, tidak menaikkan banyak berita-berita yang tidak jelas, boy memancing emosinya kasih tonatorop. Bisa menciptakan sesuatu yang tidak kondusif di tengah-tengah masyarakat. Boy, gabe mardosa hita hinorhoni. Ima alin malu ka portibi. Ima aka malu naka nama dirina pistar HP dang pistar dia do pada debata. Alai gabe mangagohod do, menghancurkan do, magoma. Kita tidak mampu memfilter akan masa berita-berita, kita tidak mampu memfilter. Marporang do Israel Palestina. Seto boto menang Asia lah ni. Ini natunin na do. HP gabe tenggen rakyat Indonesia. Mabuk ala ni Esa binoto Asia lah ni, kan itu nai. Jadi imar pada hama kamang do kainang ketidakdewasaan hita memfilter akan masa informasi akan nasi. Bahita pe bodo hita gar gutur, mula semampu hita memfilter akan masa. Mula semampu hita memfilter akan informasi yang tidak jelas, bodo hita gaur. Ale molo dewasa do hita barak pola. Bodo gabe dengan bodo kondusif. Do kalana asing. Lido asa si pangarehena pangisah do kalana asing, basa dok baunang matulahon ni.
tapasiding may. Ya. Tatangakon, asagat bendoy dengan do kalana asing. Ya sifat-sifatnya kasong ni pangarehay na kaparjado kalana asing na memang ima na masa ni mataropi. Alay bohado hita posisi na porsia. Tehut donasida mang nabuha. Ya tentu kan kita tidak akan mungkin sebagai orang percaya ikut nang mahita toktom si warsinodang. Si wadame do kalana asing. Ay macam siya pangerhe do kalana asing, pangisah do kalana asing. Gerbut do kana masa di Portigon. Mangalak manaruhon, kan? Ay godang do nang mangalak manaruhon non. Antar jemput di molo motor, mobil kan antar jemput saya boleh lah. Ale mangalak narun hata, boy do garjol ma. Idom benai hama kamang do kana. Saya juga iri berbicara, jalan hubotro, tui saya bakatai. Kalau memang tidak bisa nyaman, saya dangolau. Dangolau. Nang huboto kada masih isi dua mana kini, dak kubiar ngabah. Dak kuboto, dak kubidotor. Ya dodok nakin gabe C do sadua nor paning gabe kaur dul mak. Kali do nang. Saya juga pelit enggak ngomong dok. Buasa alam memang ya wado asa besok ni. Asa boy do dengan si pate iba pe ulur margabus. Iba ngaman kiri sadudi, mara bakdayak pa ko bereng kini. Memang lewat dau. Ala pula jelas bereng. Mabiarau suatu gabe asing informasi na. Itu sering kan? Sering dan jol baru dang begitu dipilah jelas. Abu haru tete. Alai sobinoto informasi na. Bay pasar tu sadu. Gaur sadu nuain kan. Bujung na sadi sedang kini. Tong do ninna tu ninna do. Ninna kan ada tu bagi. Ninna tu ninna. Ya itulah. Ketidakdewasaannya masyarakat memfilter akan informasi do kalan asing ya. Jadi ima kalau percaya. Nah, jadi kita bewodo terkecoh tu aka rupanina kini tu aka mulu kita masburi katakan adalah orang-orang yang orang fasik itu orang-orang pintar setongna. Malu memutarbalikkan fakta, malu berkata-kata, meramu kata-kata, bisa terkecoh tu. Contoh adalah memang menyangkut masalah agama, bisa. Itu gaur datu galani suku. Alin agama do. Ale motor taringoti misalnya agama tergawe gaur do jolma. Ngo teriuto tur suku dak pola kan itu daing. Ale masalah yang agama babui do gabe makoron orang dengan do kondusif. Baima malu-malunya ka Portibion. Baima ka malu-malunya ka zaman namasaon. Aliyo asa hamwa kamang do kainang ditarong sa porsyaon basa dog naing ba songon hau na tubu jala ramos lebat dan menghasilkan buah yang enak yang bagus iku naing masongoni hita hamwa kabang do kainang iku naing ma dengan ture hita ay ido di parsita terpukontu hita gaduk marsada-sada. Molo tafasiding akalun najahat. Molo tafasiding aka naso ubuk tulo berhebata. Dan oleh hita terera terpengaruh. Dan oleh hita terkecoh. Jala hot hita mengulahon pati di bata. Jala tahaguluhon hata ni bata. Songan pasal menak ini Raja David. Kesukaanku adalah bila aku melakukan firmanmu. Kesukaanku adalah bila aku melakukan hukummu. Menuruti hukummu dan kesukaanku adalah kesenanganku bila aku tinggal di rumahmu. Itulah orang yang berbahagia. Ima harat namar tua. Harat namar tua do subani molobian di bagas joro di bata, diradoti patikna, diradoti uhumna. Jare dibahen hatane bata nagabe hojahanna sodang matutu. Aliyo asa hamua kamang do kainang bahita pe nang soni hamanami do inanami melate mate. Ya kita kerinduan kita memang beribadah. Ya tertarida do memang. Ya kerinduan kita
bertemu di rumah Tuhan kan. Dalam hampir 1 bulan ini memang sangat antusias sekali roh tu baga joro ima sihol ni rohata. Jadi memang ala di sihol tado neng marsar hita tu baga joro di bata. Ala memang molo dibayan perupani live streaming ninda di zabu. Ba iba perupani bidereng olo do dang begitu nyaman kan. Jalan di rohota perupani live streaming. Misalnya molo PA remaja tertorop dotong molo PA remaja dotorop alai ngai pe biari-biari. Kalau kau tidak ikut ibadah PA, ingat ya, nanti dalam naik CD tidak bisa. Roma 40 halak. Molo PA dak polisi do horon dere, suatu gabianon. Bolu mak pitu halak. Sia halak beimai. Ala memang boy dunia tuse. Kita maklumi, ala tak kinata kejenuhan kanilo nai. Halo da pelet tu hampir 1 tahun ikurusi. Ya, boy menjeduhkan. Ala mula tema sailam hatop matutu. Aka kopiton marujung. Asa boy hita muse lam tu de ganna. Sudah menikmati sukacita beribadah marsaur hud mangula ulonna siganopari di pasu-pasu Tuhan mahita. Berbahagialah orang yang senantiasa yang melakukan hukum Tuhan, yang mencintai kebaikan, kebenaran dan hidup di rumah Tuhan. Amin. Mulai mali Tuhan. Las rohanami dipatauho hami boy marpungu ibadah nami. Ali Tuhan pasu-pasu ma ruas di huram nong masihol nong leleng ali Tuhan pola hampir 1 tahun mali Tuhan. Hami dang boy do pereta beribadah. Alai meletung pe adong kelonggaran wang ali Tuhan. Ima tadani sihol di rohanami do. Na beribadah tu bah jaromon. Ali Tuhan meletung subuh pe aka lansia rap dot hami. Ale Tuhan ipe say homa mamakulingin nasida asang giat tong pos ni roha unang manan ala ni biar ali corona alai tong ma todimi mamakulingin nasida asang giat tong di pasahat di rina tuho ale Tuhan asang giat di hatuan nasida tong nasida maka nguluhon hatami di ben nasida hatai gabi hatah ngulanmu haulana diradoti patikmu jala naing mias bagas jaroma le Tuhan atong pasu-pasu ma hamil le Tuhan pasu-pasu ma ruas di huriam asa giat tong sonang jala marolop hami tong le Tuhan hatam nong tolhas sai pasu-pasu man asa makorhon gugun jala paposorohanami jala patoguho kami mengajari kami, mermudu-mudu kami, asa ubuk tulum nerham. Pasu-pasu kami Tuhan, ina mulak kami non, sa di homa, dan tu nami, jala sesa dosa nami, martenamu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matu hata, marte marinde hita, hut maitanon papungun pilihan sada A, B, dohot pilihan paduahon, hut maitanon rene, tu aka pilata, pusat, nang soguni nang karena asing. Mari demai tak. Nama Tuhan ina Yesus na tutus kuludai.
petar bahen sonang dorohanaim arsana dari mambaen rona mangapuli sana sonang rohani akada parapuli. Matua dodo hodot nalambo marohai ada sida dona mea nasana de tanoi sana sonang rohani nama galari masih. Martua dina Jesus na gusto dinai ay lakon na dapat tulus tumanun kinjangin ay nasenang rohani na manggelam hatai petar bahet sonang dorohanaim anar sanaim mambahet nona mangapuli sai naso jong baita rohani dapat tatangnya kema pelean nata papungon tua dopa di debata martang yang mahita ale debata amanami na dibuanangi jang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggarut nasa ulibasa na maliutus hupasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho saijalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jalara moti asa huparhasyak kami pilanon patibulhon harajommu di tonga-tonga ni huriabdo di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim.
Asalam hutana hami godang ni si leho-lehon mi Tuhami. Asalam girgir kami mandok muliati Tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana lehon mi toni roni pambataku osadohon gogokin toni saluhun artaku kupasahan itu hop nasa usatoku ale amanami na diwanagijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajamu say saat malomoni roham di banua tungaon songon na diwanagijang lehon matuhami sadaron hangluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago Rodi hasangapon saleleng nileleng nam. Amin. Mula mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tuton dimunabe. Amin. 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 Selamat hari Minggu Medihita, Tuhan tama mamasu-masu hamu di paralan satu gabu di bahasa Daya Pason. Horas!